Joseph Stalin ankachokera ku Russia, mmodzi wa atsogoleri ovuta pa dziko lapansi. Anthu oposa mamiliyoni anatsikira kuli chete chifukwa cha iye. Stalin anamwalira pa 5 Marichi 1953 atadwala matenda stroke. Komabe anthu ambiri kuphatikiza mwana wake amatsutsa nkumanena kuti mkulu ameneyu anachita kuphedwa ndi poison. Ndiye lero ndimafuna tilondoze chifukwa chenicheni chimene chinachotsa moyo wa Stalin. George Malenkov anali deputy premier, Nikolai Bugarin minister of defense, Levent Beria inspector general, Nikita Khrushchev anali first secretary, komanso Molotov anali minister of foreign affairs. Anthu 5 amene ndatchulawa ndi amene amakhala pafupi ndi Stalin, ankadziwa zinsinsi komanso mapulani ake. Stalin kungomwalira, mmodzi wa anthu amenewa ndi amene amayenera kutenga udindo. Mmene ndinafotokozera kale mu video yoyamba, mtsogoleri ameneyu ankadana ndi mipingo yosiyanasiyana, mipingo ngati Seventh Day, mboni za Yehova, Orthodox, ngakhalenso Chisilamu ankadana nazo. 1948 mkazi wake wa Molotov ndani akali kuti Molotov anali nduna yona nkhanza kunja. Mkazi wamkulu ameneyu anajoina gulu la Zionist movement. Iyeyu anali Muyuda komanso amachita sapoti Israeli. Joseph Stalin atadziwa anamanga zimayi ameneyu pa mlandu wa treason. Pa chifukwachi mangawa anabwera pakati pa Molotov ndi Stalin. Chimodzimodzi inuyo president amange mkazi wanu mukhoza kwiya. Molotov sanalokondwa kuona mkazi wake akumangidwa ndi apolisi, komabe sakanachitira mwina kuopa kuphedwa. Pofika 1949 a year later, Stalin anamuchotsa unduna mkulu ameneyu, komanso Molotov anasiya kupezeka mu inner circle ya Stalin. 1952 Joseph Stalin amadwala. Madokotala ake anamulangiza kunena kuti apange retire chifukwa thupi lake linali lotopa. Zimenezi zinamukwiyitsa. Anamula polisi kuti amange madokotala onse. Anawatsekera ku ndende pa mlandu wa treason. Kunena kwake amene kuti madokotala amenewa anagwirizana ndi dziko la Britain pofuna kumupha. Pa 1 Marichi 1953 Joseph Stalin anachititsa phwando ku nyumba kwake. Anthu oyitanidwa ku phwando limeneli analipo 4: George Malenkov, deputy premier, Levent Beria, head of secret police, Nikita Khrushchev, first secretary, komanso Nikolai Bugarin, minister of defense. Nthawi zambiri Stalin anali ndi chizolowezi choyitana anthu amenewa nkumasangalala. Akangokhala ndi phwando, anthu oyitanidwa amakhala 4 amenewa. Pa 1 Marichi 1953 anachitanso chimodzimodzi. Anaphika zakudya komanso kugula mowa. Anasangalala kuyambira usiku mpaka mbandakucha. Pomaliza pa zonse, anthu anasiyana nkuwagona nyumba zawo. Malamulo a Stalin akamagona samafuna mabodyguard kapena ntchito kumusokoneza. Anawapatsa malangizo kunena kuti asamamvutise komanso kumusokoneza akamagona. Pokhapokha awapatse sign. Iyeyu anali ndi kabelu ku chipinda kwake kamene amayimba powadziwitsa kuti wadzuka. Komano pa tsiku limeneli Stalin sanadzuke mwansanga, koma mwa malamulo ake magadi onse ankaopa kumpanga tcheki. Pofika madzulo mabodyguard sanapitire. Analowa ku chipinda kumene mpeza atakomoka pa bedi. Posakhalisa madokotala anayitanidwa kuti adzamthandize. Iyeyu amavutika kupuma
komanso amasanza magazi. Dziwani kuti nthawi imene zimachitika zimenezi, ma personal doctor odziwa za thupi lake anali ku ndende pa mlandu wa treason. Amene anabwera kudzamuthandiza samadziwa bwinobwino choyenera kuchita. Tiyerekeze anthu ochita bwino kapena ma president amakhala ndi personal doctor. Stalin anachitanso zimenezi, koma vuto 1952 madokotala anampasa malangizo, iye anakwiya ndi kuwamanga pa mlandu wa treason. Amanena kuti inuyo mukundilangiza ine kuti ndipange retire, mwatumidwa ndi Britain kuti mundiphe. Ndi anthu onse madokotala ma personal doctor onse anawatsekera ku ndende, detention without trial. Nthawi imene zimachitika zimenezi nkuti madokotala ali ku prison. Madokotala amene anabwera samadziwa choyenera kuchita. Mapeto ake Stalin sanachire, anamwalira pa 5 Marichi 1953. Komabe anthu ena amaganiza kuti anadyetsedwa poison ndi mkulu wa polisi Mr. Beria. Levente Beria anali munthu wamphamvu kwambiri. Ngakhale amachezera ndi Stalin amadana. Stalin ankaopa kuti kuchuluka mphamvu kwa mkulu ameneyo akhozomwanda udindo. Pa tsiku la phwando analiponso, ndiyebe anthu ena ku Russia amaganiza kuti ndi poison, komabe zilibe umboni. Chodziwika bwino, Joseph Stalin anamwalira ndi nthenda stroke. Khalidwe lake la nkhanza ndi limene lamphetsa. Kudana ndi anthu, kumva za yekha, komanso kumanga madokotala ake omwe, kuyiwala kuti mawa alibe achani. Atangozima, zinthu zambiri zinasintha ku Russia. Ndende zoopsa zotchedwa gulag zinathetsedwa. Lamulo la detention without trial linachotsedwa. Matchalichi anali pa ufulu, komanso madokotala anamasulidwa ku ndende.